Lorenza. Ini suasananya sudah semakin hangat ya penonton ya. Karena semakin malam ini sudah semakin besar-besar zonnya. Kita lanjut, langkah gemilang sudah siap? Ready Pak Tri. Oke. Yuk 2 menit dari sekarang. Inilah langkah gemilang audio. Cukup, luar biasa langkah gemilang, terima kasih. Oke, langsung saja kita battle 5 menit ya. Sebelah kiri ada Lorenza dan di sebelah kanan ada langkah gemilang audio. Oke. Pasana asal guduk berakidul kalau lagi main. Kenali ya Uyan. Ya. Yuk 5 menit dari sekarang. Operator.
cukup. Wes, ya, ri.